Pamiarsa, Gubernur Bali Wayan Koster nuekang Bali pinaka genah tetujon pariwisata dunia sane sampun kadadosang sumber pendapatan majeng kasukertan krama Bali. Nanging kawentenan puniki nenten lempas saking pawasana kaon pariwisata sakadi panglimbak narkoba. Pariwisata ring Bali kapastikayang sida nincapang perekonomian krama Bali. Nanging kawentenan punika nenten lempas saking pawasana kaon widang pariwisata ring Bali. Inggihan pinaka genah tetujon wisata dunia kadadosang uratian utama majeng para panglimbak narkoba. Nampenin indik punika dahat muatang sinarengan saking para pangambel miwah krama. Panglimbak narkotika taler wantah nargetang pariwana pinaka pasar ipun. Nah, Bali ini menjadi target wisatawan dunia, dari begitu terbuka dari berbagai negara datang ke sini, dan tentu saja ada sisi negatif yang harus kita jaga, di antaranya adalah peredaran dari barang-barang terlarang atau juga narkoba. Jadi, karena itu, saya telah menyiapkan rencana kerja, program aksi untuk khusus pada budaya ini. Dan tadi saya minta petunjuk dari Bapak Kepala BNN, karena Bali ini memang harus diberikan treatment yang khusus karena posisinya sebagai destinasi wisatanya itu mengandung risiko yang cukup tinggi, maka harus diberikan treatment, kebijakan, dan juga fasilitas yang memadai untuk mendukung upaya tersebut. Gubernur Koster taler maosang sajeroning pangupaya nambakin panglimbakan narkoba nenten wantah pinaka amongan saking BNN miwah kepolisian kemanten, nanging pinaka amongan taler muatang kasumekenan samian angga antuk nambakin narkoba.